Assalamualaikum. Pak Kiai ganggu nggak nih? Alhamdulillah nyantai. Oh, silaturahmi. Pak Kiai dong Cak Warto. Saya atas nama pengurus masjid. Mau silaturahmi Darussalam. Oh, Darussalam itu. Sengaja mau silaturahmi. Duduk. Aduh, sehat Pak Kiai. Alhamdulillah sehatnya orang tua. Ya, begitu. Mau apa nih kopi? Sudah. Teh. Saya datang kemari selain silaturahmi ya pengen bincang-bincang lah. Siap Pak. Alhamdulillah. Terima kasih saya ditengokin sama besar. Begini Pak Kiai, saya melihat fenomena yang kemarin tuh. Apa itu, Pak? Ketika banyak masyarakat yang takut sama corona, Iya. masjid ditutup total 2 bulan. Tapi saya lihat dari Solihin ini tetap berjalan. Ini seperti apa nih? Apa inisiatif sendiri atau seperti apa? Tolong dijelaskan Kiai. Gini Pak, fenomena corona maksudnya kan? Ya. Masjid-masjid ditutup. Tutup. Kenapa di sini Oh, dibuka? di sini dibuka. Orang-orang takut. Ini kita ini kan orang Islam Pak, ya kan? Kita kan ngaku Islam. Islam itu kan bukan sekedar label Pak, bukan sekedar simbol, bukan sekedar, tapi sikap hidup. Jadi sikap hidup output ya, sikap hidup itu output. Jadi Islam itu artinya berserah diri, ya kan? Nah, orang yang berserah diri kepada Allah disebut Muslim. Nah, sekarang menyikapi fenomena apapun, ya kan? Fenomena apa aja lah, kejadian apapun. Kita kan harusnya sebagai orang Islam yang beriman kepada Allah, apalagi iman dengan adanya takdir baik maupun buruk dari Allah. Kan semua ini tidak terlepas dari kodrat dan irodatnya Allah. Allah pasti punya mau. Ya. Untuk apa ada fenomena seperti ini? Ya kan? Yang dampaknya orang jadi ketakutan. Nah, sekarang yang diperpokok permasalahan, takut itu apa? Takut itu kan ujian dari Allah. Di Quran ada lah, sampean kan orang masjid lah, penasehat masjid ngerti lah Quran. Di Quran tuh tahu surat apa sampean nanti cari lah. Walanab luwanakum bisai'im minal khauf. Dan pasti aku uji manusia itu, orang-orang beriman itu dengan rasa takut. Ya kan? Nah, berarti kan takutnya ujian, Pak. Ujiannya bukan buat ditakuti, malahan. Takut itu soal ujian. Mestinya digarap, dikerjain. Itu takut itu. Ya. Karena takutnya ujian ya kita punya sikap. Bagaimana kita menyikapi rasa takut ini? Rasa takut pasti ada. Seperti ada orang takut dengan kuntilanak, takut dengan segala macam. Kalau ini ujian ya kita sikapi. Kita takut apa sebetulnya? Kalau sekarang corona disebut virus COVID-19, dia kan makhluk Pak. Sedangkan manusia itu lakot kholaqnal insana fi ahsani taqwim. Makhluk yang paling sempurna hebat itu manusia. Corona enggak ada apa-apanya. Masa takutnya sama corona? Sama corona takut, sama neraka enggak takut, ya kan? Contohnya nih, kemarin nih Pak, saya tahu yang sampean maksud. Corona itu diberitakan lewat ini. Apa ini? Android. Lewat TV. Setiap hari dikabarkan. Orang segitu takutnya, segitu hebohnya sampai sekarang. Sementara Allah memberitakan neraka itu sudah 1500 tahun yang lalu, Pak. Di dalam Al-Quran itu Allah memberitakan tentang neraka yang lebih dahsyat dari segala sesuatu pedihnya. Nggak pernah takut bro. Kok sama corona takut? Ini manusia apa bukan kira-kira? Ya. Kalau dia manusia beriman loh, sama neraka lu kagak takut, masa sama COVID aja takutnya sampai kayak begini. Itu satu masalah rasa takut. Jadi serahkanlah semua kepada Allah sebagai muslim yang beriman. Baik Pak Kiai, saya paham. Oke. Saya paham Pak Kiai. Tapi yang saya sangat herankan kenapa aparat menutup Darussalam aja, Darussolin kagak. Ini ada apa nih? Saya nggak tahu. Aduh. Loh, Ini tebang pilih. Saya lihat. Saya tanya apa? Ini kenapa kok Darussalam ditutup? Oh, Darussolin enggak. Kenapa saya bilang? Gak ada yang jawab.
Maksudnya Ini fenomena gimana? dari aparat tuh kalian jawab. Dari pengurus-pengurus yang berhak itu, kenapa Darussalam ditutup, Darussalam itu enggak? Nggak ada yang jawab. Jangan Dia- tanya saya, tanya Justru itu, aparatnya lah. justru di aparat ini tebang pilih. Sehingga orang bingung-bingung. Ketika mereka kebingungan, udah sholat sendiri-sendiri aja. Ya jangan disalahin. Orang Darussalamnya kan ditutup. Nah ini satu keganjilan dari